norok jotono sawi manbai khena Tripura Hasteo HIV hai keba H bemar bari wi tongmani au baksa ba saiman khena baksa ba sawi manya khuna au faidi hinge norok angtini sawi khna remone norok o video no kaham khlai puilanching paitha jora khnaoite nai tongdi hingke darate mwnai song Tripura Hasteo HIV belai kheno barijak o bemar hamia jotoni slide gobang hingke Sikla tei Siklaroni bisingono o HIV bemar hamia effect ungjak research khlai naimani bisni sawi manka 17 years ni simik ayang tai saka 18 19 20 o years ni bisingono bisirbak manjak sio abobo student ongni thanisi bisirbak gobang tai omobo sawi manka 800 plus haikeba astosoni sai gobang kok borok ni thani o HIV positive manjakha Tripura Hasteo tai 47 jona thwikha haikeba 47 jona borok o HIV bemar manjagai thwikha student rok belekhene one number sinja o hastini thinang o hastini upcoming generation ni thinang future tamo ungnai school porinai college porinai omahai student ongni bisingono bisirbak kolam nugjak sibo o HIV bahaike unhke je bisirbak drugs tei tablet nanai rok boroni bisingtino o HIV bemar hamia phai sokphaio kaise injection bai te khora injection khorsa use khaitna te khorsa use khlaike aroni bisingtino o HIV birjakte ingai thango hingke te je o drugs nanai bororok bai keba hamjangmung eba relationship o hapka hingke ke borok khoroni ni bisingo physically tonglayo hingke tai break up ingai te khoroksa bai hamjaglai thangka relationship o habai thangka omo haikeno o HIV bemar birjakte ingai thango khoroksani te khoroksang sago soloi thango hingke obono sanai je sikla sikli rok norokno sakno safety khlai tonidi tai alert tongbai di tai sawi manya thinango kaijangna hingke HIV test khaijak certificate phano nangai mano norokno last kok obono kwsanai norok je drugs najak bororok bai kisa haksal khlai tongkhe belaino sanai omo hai bororok bai kebo relationship habe tongkhe belekheno sanai ao hunkinara o video no sajake like khlai di tei comment khlai di tei nini dol bai friends rok no share khlai di